bakara Barabia Mangaro Chibakara Barabia Mangaro Chibakara Nakindaro Chibakara Gotenga Nakindaro Chibakara Gotenga Nakindaro Chibakara Gotenga Pero Nadiro Pero Lidero Sugoli Nene Ah yake manande asiri keliga kukumrana ase oboroso bomugusi yamana singenchia on super producer was executive producer obed mokwa lero noali ana kinga na kitokorakana think no yana boro chinga igotwaga ndaga tialia asinchira yaben litkeliga lia teach kabere ase kelieto kurusi akal acculturation teach kabere nileta to sabete kuru seito asabagere lakini litkeliga lia etondo ni chiro litkeliga lia kabere ligoro lia kabere yo mukubyo yo igare chiro njale nyakoe ne yende njale ngasigite la toko gena nae egere to na kinga eyemo ase elinde kerelimo nkolinyora ole Karansa turikere ase namba erase TV yao 0726447367 nchegaiga no mwarigana bwege pindi kega nkuru kwa mkate Enoch mwako joy nere tokubulia egero tosene na ase bionsi ero to kurigereria engane kuru kwa okungwansa okungwansa ebingwanso ninki no okungwansa ninki lakini tukulia lero ningo obwene takungwansa ninki akungwansa inki gekogera omuntu yo akungwansa karibu akoriganire ekero to chaka mwaka ochui biyo mbia mano omurigere bwekara mukimaise kiagete meri tukulia lero ntogende to kwanere gore chingenjo kiri chikusi ya police and practice cyo musi chichebirupi engakiri ntu abatebeti ege kogera chingenje icyale gutugotogateba kama kiaba no bugesa Eliagara tutige chingenjo gete tubikane bisa kubinde egento kende kiale kogera tuwe binde byatiga negento tokoro koko na kuburukana nebisa kubinde tokoro ka calculation okwegi chimbu chebisa kubinde biriwe to etanaine asobu yatari esobobe esobia no mukati abatebi arabo egento kende kiegerete chingenje ikinde chiebirupi une gitoju kwanira bono no konganya abantu bakonganya kurunka bagenda guchikomenya ali town abande baganya kuri town bacha kabone binde bono byatokanga obakongumboro esoko bigenderi egento kende gekogera na inda mangana yaba aba bengenje kabireyo no gwanchira na mangana yabo nagenderete unakolangana tomete singa kie una mangana ya amangana ya abasaba unono chenzi amangana submissions in society yani okwe to kwa batika tobeigo egento kende global trends ebinto bigenderete sensengima bona biro no bigerete nga tuatigire chingenjo gete kiri kito chikusi cha koli kurukale lakini ye chichenjeti chiko koruwe sengenjo getu mukagete ngata ichiro lakini ichiri chigenderete ngo batebitule egento kende geko ngenje kabireyo negento tokoro cultural dynamisms oko change we chingenjo wo kora no kwena kwa bantu tokoro ni kera togochaka to ochake ninki okungwansa okungwansa no ko chokoleta abantu abantu benyombe yemamu sabantu bali abantu bamanyinga abantu besokole yemo bachamo bakole egento gete babuna basanga umusanga amanyinga iteka onyene ngombe yale ngombe ya eri yageito no mugaka ungwanserwa eri yageita okoleto mugaka nyombe ke ngwansongo kurukiale umontonyo umeranite ne riyoba onyora ne riyoba nyole chingana ni chinyinge bakuzibala tanga kwa umeranite ne riyoba wikochyo kole ngenjo gete ebeke ngwanso tigamba letange kabisa eso tole bona ase kanisa katoliki ntobwate ke ngwanso kiri kiemise ke chen kiemise iliyo kwa bakere Jumapili eke ngwanso okungwanza yani okwera uchiese ngoro okwera uchiese Nyasaye ozio kwera uchiese bali baito abatangani bali baito faith na Abraham Isaac Jacob abantu mwakorera gento gete iliyereke baletange no kugania
kuoria uri obwate chingu unabone abagusine chisokoro abali kungwansira chisokoro gokungwansa ase ense ukwana ase Kiswahili katika lugha nadharia yani ase erugeri omuntu abwente kuigwa no gusibia okwero si ogwechena igo ekaro toko twaitanire no mwako chui bona tukwanira ne otenga yaya bono ya kwangwa sereta ndongorere ebusa mwinari igo bono kineke ngwanso twaka kineke ngwanso ikigo bono esenga kia bono kale bono okiangire mono muna chikanisa chikiangete ne chindatoraiga religion neregere tamangana ndamanga asirire buna chikanisa yagere binde byasire lakini bire ime yabo no twakwanze goro yo kanata abantu bagatenga nabagusibo kabali gusaba masaba leo narali chikanisa igo kanata kuri kwe gusinga ikoiranete chikanisa ebingwanso no biranete ekingwanso no kire bono no gosonsorana omuntu okire gusacheta asegete gusachetaria agaita omuntu airana gocha katenga ya no na chetaria igo riri rinkare bono ari gocha angwanserwe asime komukubo eriegera obugete mbo haja gocha omuntu bwesungiro omote omuntu bwesungo omote kabisa bantu bakomanga nkiose etanguche nabo yale kogera abantu bakoreke ngwanso gete eriegere sio obugete bwakore tubwabubisi omubegolite bwakore tubwabubisi eke ngwanso kere mono engondi jigore tuyale ngo sembori eke ngwanso usengombe onye neri ageita ori alikoletwa nore ne mbori ire nde kori ubese ne bwatoro bere tari mbori ende yonse nabera abe gosene yale nge gosene gole nyaronyo nabera abe nga yale nge ngombe gete ngombe litoro buyaiga eri ngondi site tara twata enda bantu lende bangwanse none yogotinyori nyo muntu osirete ichipati ejimo korala nga mwaletira abantu amokorokanga osenga outside catering muntu usiro mane na segete kabisa mwakomane kia banyanye eti ngombe yetu keneke ngwanza kirigese ne party ese bone ngakia bone ke ngwanza ne party ngwanza muna karongo koigwa no gochengera yentekamo ebona liya kabere no gosibyo bobegete igo ogochengera no gosibyo bobegete nabo igo ebinabi ekina kyoko ngwanza iba ase ekora abantu abamo baka no mbono iga abantu abamo ngocha bale onye muntu obusire to monene kiabanga lero litukuri bako yoroka makumbusho ekeinyori ngabono litukeri naliento gete kinali omuntu bento yoita nali abete iga abantu abamo bali abantu bamanyinga abantu besokore yemo barangira lingo yanchwango gocha tuikaranse tuinyoranie nganera eso gokora boigo bangwanse ngombe nabego itu amanyinga ngo itekale igezo kungwanza sacrifice ulikamanyinga iteke asege songo kungwanza sacrifice well 0726447367 enambe yunero enambe ito ye TV ye SMS usokubule wasitokobeka esimi mwaka maruko anonsi aso maruko koro nyamoko maoto ani baterori etkubabu tukorwali misesi akatokana kurugaiga mo macho go misesi akatokana daga akatokana twenskero monto na nabo tema kubika mwaka akatokana ase obugango ninki challenge kogera ebingwansi ebi biakora bono naligo cite examples bono igintu kiale kogera ebingwansi biakorwa omuga konyo omwaga kana bwatu muchioye muga katale goswa nyumba yo mwana oye bone kali miaka baroje yaenge kana kabisa bone miaka yaenge kanire kabisa miaka yabeire mie nawe ko baleto muga nyumba omuga kabono etakuru sirkia bweri ocha nyumba abo oyesese ni ngabona acha ko banga tayo ngware to muga kanyumba mumutigeti sikasembe okoleto muga kanyumba nere yale gutweri yegeita eri yegenete engombe yaye kabisa ale gotogia onyanya ruago onyanya bisembe onyanya irabu engombe yaye kabisa eri atogete basi itulenda abantu batwara umusango bachengere gente ekyo ebona eliantete yaye eliantete ebona ande nero gosimu bwata eri nero yale ngengia eri yegeita nero mwa kanya nere ibono mwa yale ngegoitwa ene ya etali yale goitwe bana yale yango itwa yale goitwa abantu
rende mwaretera mwaka nyumba iko na gokorera na igokora igo mwaretire mwebwatani ne chisokoro bali mogo sabese okanata mwaka tiandaraburi nse na gotenga na chanka bobono mugusi na tiga mangana ichisabai sabai echindo chiato bekabekirwe chiato siriri kurwa sekigusi chisabai ne chikanisa echi ne chisukuru bakana bono mwaka ase buna bono nkogunda nga data ngondi yogotinyori toletero mwaka nyumba engondi ne yogotinyori kuriye gwembese kita yogotinyori umuntu asire to muntu manene kabisa makoro bolire ndo bono libuna ene tiguika bantaba maba matati bagingire tukazo mutura bete se basi engondi yakole yogotinyori ekuri gwembese ntoli ntwengo nchirije kare abantu bali kuriye nde yenda kare rinkare tali bono amangana to kwana na ya ama yekegusi ali ebiru kunaba gusiba agakora amangana ali ebiru nende nabada yisaba bwe ko ebiru lakini agocha oro kana ende story wetera ase chisabaye engondi ne yogotinyori ego engondi elia njabwate ngencho yaye bona tiarenge gento tiarenge bobe no koreta okwe bwata ne chisoko njabwate bo mwaka atorarere buya na indinde bono liberera tumuchiyo ukendo bwarengo ibintu konye biturekire muntu ese muchi muntu atwekire mararira asarire obunyanzi muntu byari gutule kundagira njale gukora njale korosu muchiyo nyongo giturekire bona kali yo gukora burende liberera na eno gukendie nyomba akoro liberera ngenje okendie nyomba nawe yari kurukwingo ngiyo gukendie nyomba kongwanso kubona ke abona sinari kwangiro chiabo ndaraga chubira ebintu mokire kana makombe ebisire emioro abigo tuleka no komume ko tuleka nabye byonse ebisire emioro paka nore ne chinyongo chiri chinsiongo igomere moteri ko rumo chiyoyo ya mere moteri ko paka kaweni paka none litieri ligo tieri omona kerento paka biotora ngo byonse bigotora ngo chinse na omungina nere yango suno mungina no akosirete la go kobani akobani tiapike tichera ba kijanga chumo waka sabe ke chiari unchorana na kiega bantu batanga nkyo mwaka okwa na kiwe cyanga gyonjira ne oliro hata ngoli ali oliro musachi nabo bakwane seke usina ali omwana na ali omwaka oyesina ali egente tangani okomwansa ne karo mwaka mokere ni mwaka nyoma kinege tangani omwana arakuga muchyoyo na harongo mwansa muri kale karo mwana asira yo mwana ekubwate kale ro mwana okegorikire ndese bate abana ki makweli akemba keranguru nanguru cyanu kire keranguru no mwana oyomoke umwana osiro zene metenye tano jo alingire chinguru kabisa aloja gokonya bona okorire usirire nguru cyanu kire no mwaka ori ara usira kabisa pi emiaka ngo kukuya no kwa masego ukweta kagenda na nguru chikoye ukweta na nkwa na mwana na nguru chikoye kuno kukuya igo kukuya nkoro no kukobe okukuya no kwa masega ukweta na nkwa na mwana na nguru chikoye igo bono ina na bako bikungwanza na bako babo bantu mbali kolera ano mwako sira bantu lene nkorera bali reseki ogo kuya no kwa masega kuya no kwa masega okwete na nkwa na mwana okwete na nkwa na mwana na nguru chikoyi na nguru chikoyi ayo to gwete ngabona kuno kumuntu okwete yani akegotera kabisa roje sabuni yo beka machi esabuni yo beka machi turuche kona kuruyana ya era bano yasire guchya yes bono mwako oyo egera egotera gwegotera paka yani no tabwate nganchere ntebe owo no yito lakini akero kumurire tabwate kende ara akonye yani ogotire pi de tongira bobe like ogotire pi ogotire paka mwanyoro igaraire garara orara orara bya twarorira abange bagukwengeje akorara kabisa igorara nda amatenga kogenda arenge na kwanza naro kurangiria abantu bae kara mwaka chinguru kya mwereire ya kurangiria abantu mwe go batebyo barangirira ndo bakiro kwa iri byigo abange nabo bakorara buya egento ekine kamokora to mwaka nyumba omwana mwarenge okara kengwaso omwana rende yaye chingenjo njiri cyalo ko rukike gusiwano kitaye okokorerana nkolige kubategana kyo mwana uyako bono ogokorerana omwana teatratemwa na igwetenga amantu bara machakuri omuntu lira amache baro amache gono gwakwe nkoba ndoje no mundo byabo
ondolira mache ba naboyo ondolira mati ondiri na mache umwana omoke bono inki mokong'wansera amache ose n'omwana bono egento gekong'wansera abanto bakoenda oboragori babori ng'onde naro ochieta akari chimuma ng'a kaja genkobe enyati onde naro okorete egento getatakeire ase ekenyoreka okorete etanguche okorete egento getogoroka eng'oso eng'oso nere etanguche ekore egento kende gionsi kiare koba ase ekegusii ase abagusi abakoro kiare koba na eching'encho eng'encho geteri kiagera kiaba onye na enyomba eyia onye na enyomba yariegwa amache ande mokoria omonto getogo nongo chibo machogo nongo chibongoro maate nongo chibogirango maate ande onsi nore gochirogoro nongo chinyamusi onde nare mwanyora nabo igo mwakorerana mwang'wansa igo bono egento tokong'wansera na amache aria achinguru chiri chiachete chiri chimbe chiachete kairomo na chikong'wanso ng'a nande chiba chicha kuoyonde egere nyoe twachiete nyondo orenge bono oriete chimuma bono chiererega abwo amang'ana ayerera igo gwatebire omwaka koirana chinguru chia amache echinde eke abanto bankong'wansa agento kende abanto bari kong'wansa gwateba ng'akero koumerana erioba kori kwaumerani na erioba totebi igoro ya erioba eri kumerana erioba abande baroteba erioba bono baroteba naki kero kende ogenda enchera onyore ching'enang'eni chinyingi chiramo ebinto mbire bikoiruka botuko ching'enang'eni chichamo chionsi pi chiri chinyingi kabisa chikoronsi buna ne buya ko chikonyora ko koronsi kintu kiri kiaba bana bona bagusi bari bagende ndakwanyora erioba tikora ebinto bire koiruka botuko ching'enang'eni chirenenge ing'ota ayo omorigeri toikora tochiro chiabu ko bachiro tandi tari ng'aki yonsi bono chinyore chire chinyingi amo aye kendo obori ng'aki tobagotiga igo oikochi kobori echiaba igase obuya ose echiaba ase obuya ichine chire chiare kobe ase obuya bikobe ebisio nchire chiare nkobe ebisio esi ebisio nechine chiare kogote echibono neng'encho gete incommunication yani eng'encho gete neri chigoteba ng'a biare kobana ng'a gento gete achimokoreiga naende nenyoni embeche ebugeke enyoni embuga bobe enyoni embuga bobe enyakumi nere enyoni embuga bobe nchiroyo enyakwemi rero ko yabuga iga ose buna ekabu keri kiabugete manganse abantu mbachete bagakorerana bakang'wansa goika bang'wanse kare bang'wansete bono ruiji kare ng'a keri yachete eke wengi yakura manganse riri yakurete efox yebono riri yakurete baria bakabare ngomba atete ng'a nchuamo njitokore ekeng'wanso mang'ana narago chotobera amabe takoroki tatonyora bantu bachamo ate nkintu kige koba kumbe kabwe buna kiabatebeti igo enyangweso chingige nkia chikoru kwenyangweso echinde chikoru kuarang'ang'a mwaka 80 yankare tari mwaka 80 nkarake tari 80 yake 80 igoro nkare enyangweso 80 yabet mwaka 18 tari 19 ayo tete 1980 ya bukate yankare chingige chiabo arang'ano 1820 igabwa ino mwako nyakebande ebo uchimage gabo iyo mwako nyagotorera bono mwako yicingige chio arang'ang'a na chine chikoru kwenyangweso chine chingige bono abarugete abantu amarieta ayu bagakorerana bakamakuruoro bagatenga etengo iri ogotengera chi spirits chispirits chingige kandi bakaruka abantu ngige abandi bakaruka nyangweso abandi bakaruka arang'ang'a abandi bakarukwa bono bagatenga matunguri eite bagokora buna chingige bagotenga buna chingige chigokora igo eriare chingige chigokora kirande chicheti chigende ntu akwata na nyamoko chingige chiachiete kwana uchirana nainde no wasitokorara nande koli uchiro maete ya chana gocha chiri yokora na mabururu pa mukati bintu byokora na maburu na mabundu no mate libundu libundu ninde ma nengige no liburu no manyete liburu ni maete no mate nengige no engige no mate nene nake engige nene nake engige nene kubwa liburu kubwa libundu ona at least na achiro dai tokangana sina achiri lakini na achiro no study yane kobe kurga igo ekina kama kiabana ndo okora na kwa abantu bakoreranite okongwansa na kutokwanira. Let me ask you one thing. Is naming of people part of okongwansa, part of sacrifice? It is sacrificial. Iko akara abantu bakorokwa nga nyangweso nya wino muntu wechingi twamwanse angwa chingi cyangwansere tweba banchika ngwansere twakwe chika twa peace okogokya muikoyo ntwate mekemebe ne mekemia
So abantu abakuruku babombera mbera bono ne mbera Babo. omuchi abantu bali gukwa mariachana omuchi abantu bakuba bakumurati mariachana oyo ukona endo oyo ukuna endo uko kyomuchi yo toberaiga bantu ngocha balengamo bakoreke ngwanso baramira umwana oja gutuka buru kumbera eliegere na gusoro kuno ngetondo eliegere mangene bitondo byera kuri omuchi ego babo gekondo ne bikondo byengo gekondo bono ebikondo byalo no chanda abantu abu ba mur Eritaria o by the way na boranyo ni eritaria okungwansa nto kumanya orokire eritaria sokoro ya tiango egero ramanyanga eritaria orokire egereri rieta riaki eritaria ngo ne ndire rieta riokungwansero kwara marieta ya ino mnabono ngucha kuriginde rieta nyoka na nyasaka abuna bono tsukuru ne tsukuru richana nabwo bako kayeri eteriga okakare kuruko erire rieta riokungwansa osine rieta tu riaruguturie chisokoro kurugabwo se ngikia korkanti kurugabwo rage ko to kwana ritko riarere goro yokungwansa nanda batokomnyoka gaiga 0726447367 chakando soma SMS chao ase YouTube na bego Facebook bali mwensi mwanda totorie tunashukuru kwa sababu abatoko enekia twensi nga kera lingana eliogo tobolia usiri mwaka go tataikuruga nkubwatera na tori twensi nande twa amanya kogenderera mwaka ego twabo twatebirira tangani amalieta ndenale ara yebingwanso ayebingwanso umwana agatoka omuntu agakwabu iribuna atari agakwagasira buna hasira iga kero mungina bangi mungina bwatana nti umwana akora agatoka bono akorukwirie tarioria oyo sirete urengo muntu umwe bono boika abantu bangwansa boika abantu bachamo baragerere nga umwana utokira bono mugati otokomoke bono iga no incho mwisonde iga umwana umucho koro gatokira oswe yanyoro takole tunecha kumora nero oyo na gento kete gento ndagere to kabu ne yanga yumu wake to kabu ese kinwanza na kikirende ogokorerana bana igo engencheye tatatabanga ekara omonta gotuka bana akoiboru toketi ereri moi bana ono egento tokobori nga ekamo engencheye tokuruka marieta abantu bali baito bararete ose bararete bana nenchira ya moyo kungwansa no kungwansa ogokorerana okun sacrifice okun go sacrifice so non komoreta bado back komoreta igota ku mondo tali go kumanyete mondo tali go kwa seke gusi ya mondo tali go asali obonyansi iga mondo wa korara so tuwe kama tali go mondo tali go kwanga bono ya kwete ya mondo tali go iga korara ekora ni kuja gutoka ro mondo yu bakaja atoke ebintu byarenge kungwanso examples nkana nchana ndaro chibeka asinge chideka ndo chikomnyoka mano ndendo chinga igaiga na bachiga kalikomnyoka bintu kibyarenge kungwanso bintu kibyarenge kungwanso ese netuko yoka ese etugo bunere etugo bano na te na chiombe ntu agatwarire chiombe onyanya ruago onye twatoranya nyabarati yali ngo semori yaye ese bintu rende tuko nere ibono ne chimbori chimbori embori onye yale ngo embori ndi bwatorobere tari mbori ende yonse yaya igo ebintu byarenge gokorekana eri chinga kibune chigo se chigore ngongwanso chiarenge gore na bera ngwanso ne gwache tobora guri tendore tegore bwatoronyo mokorera ne monyanya gore eyo abantu rende barangiri bonsi basange mutwale lisango ne lisango lisango bunelire kanisa bakonyana kera bera bekere kere sabato kusikere omukubyo bali konyorana ngikeri bawo chibakora tayire lisango na tiye libona intuntu wako lisango lina liya kabeire yali ko rukwike ngwanzo milka no mochukoro onyabengi awante no ninje no ndigeriti tv yana kurwega kurwa abantu ba kone abantu bakegati bonse abantu banyanko gwetagabo batebi ni manchete na ndab nangenda te kuligeri mo asi mo nakero muntu nagendrete kobe ka nakikiregen to kagendrete kurwega igo ebinto chiombe etugeye yarenge kungwanso bana nakiyarenge nakiyankoreka the physical appearance
qualities okay na bera abenya irabu erenda buse gusebenya mutika ebenya mwamuti kubwata kanwa gwachiete abali babwata obarori tubwata antu bali koro kwa barori amo bali koro abarori yani bali bwata obarori abaragori sias and diviners bali bagoteba nga kire kurigererie kebori buna sakago kire kurigererie kebori narori ke kanke beiga bantu mbaro bali kobori bungana tari odo bwenzi oluchinga echimu bori na rolo goteba nga ine inya sero tokoreta gusenya samu ngakinererie muno ngitokora nabwa abantu nabo bali kobori bali ngenje igo tari mwanko imuka mateba nga bona asingenche achiriga omuntu nabango itomo obisi ine tanguje ewa ko ikangwanse ewa egere abantu bayambachi goitaba usamaira amaira muntu asambe nyumba y'omuntu nyumba kale cy'ubunyanza basi gose no goturuma abantu mbali no nebiriri abantu mubiriri umete nabora ayi gutangiti ibiriri oko gutangiti bimukate umuntu agotena antweke bali karaba abantu mbali kobeka bikoro tobonege cyareke kenene byoje kumutweka gotacha naye cyare igoko ire ibiriri bono goikabuko ngwanse gete goche kobororo iriere ibiriri mbikoraki ogenda osibigwe tochigosiara wikamanyinga itekaze getamanyansia sia ruabu ne ureto ke basi yandongera kabo monda ndenga omuntu nale nga muntu le marogi atwali ne biriri amuntu marogi nale atwali biriri ngambe biriri embiri kuruso awina barabe na maeneo turuchi ibona bwatenderi nabo tegento kuriyo kere ime ya manyinga yeme getukirikira manyinga yeme bona enda kende getoke na karokyo keomete gesibeta manyinga iguchima haruna beko bigasinde ko abeko bako bono oyo okongwansa kwa engo toko okongwansa kwae bono yenge nchinchiri chia ngenchenere yale koligikwa ngenchenere yale koligikwa akorosi ngencheno yale koligikwa bale gokorera nengencho gete chingencho nchiro abagusi bale gokora chibwateke no kongwansa okay eba ondo chiachakire gochata na bogo nkonya Mike ndo chibachakire gochiaka gaiga chisimie chiga egara babori gatokore gabuchinsi na bachikomnyoka eba ari 0726447367 enoti isano na ibere isano nemo inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere nera namba ito ye studio atsan abogo nkonya Mike ngora igo ekeroto kogenda egara tigu ngana ki bikogenda koba kurwaiga ase egetaseni kiga kyagetembet kuri rero to kwandege ntuge kurukwa nakyo kongwansa ngwengo kongwansa ngekora abantu bakongwansa akere simyao buno yondo chacha kire go soa kurwaiga otebiri tari yao na sole neriburi yao getembe yoga go kwana gakogenda korante gogo akisimiao ene kyanga kwa limiri TV yao swasukiro chiensemo agara tunyare ko obwata ustunyare ko iranira naye korengana buna obutubuliri ibuliri ya getembe hello taimanga na bonsi na baito abana botoko bangwanzera na botoko bangwanzera baya ekogera agire no dokora na baito bali na bokero muntu chi SMS chino na batengo chisomande chonsi korengana muna murabe mukuboria egara tunyare ko ogenderera bakachinga kichiria ekaro tugukora mwaka ebana kengwanso kerege tarenge gwanchero nabokiale ko bagitari gwancherwa egekogera onye turakanata kabisa ukanate bwitigane kabisa pi bebera kiata eba gatambe ala claro yawansi ana baitana nyotora kanata ongainereri ongainereri ke mwasinge ko ya osabuchi wikote bo mane kabisa igo kimanya ko babone kingwanso ke gwanchero eba so kingwanso tigo mna goche gatambe hello oboroso hello
Temango Getembe. Eri yimbi yatori. Kurumigori County. Yes. Difina. Divina. Ni Difina, Kurumigori County. Aralia iga Migori County. Kiseme cha Raneni. Raneni mata. Ni sauma. Rongo. Boli bono. Ochira. Divina Raneni. Ya cyber. Bono. Again tutwalenge kogendra. Igo kereke mwanso gego chikurwegwa. Uikabweru kabisa ukanate. Yabwechene uikocheneke. Uikocheneke. Okwane kene. Yoka. Yoka. Nekene kiga na liora achikonyara. Nalikira chiko. So does it mean gona na masaba tude na ndeke mwanso? Ese na masaba. Ese ke mwanso na masaba gusaba. You must be very sincere to your God. Igo. Neke mwansi kiga na bage kubwikaine ngana kero ki you must be very sincere akero ko neke mwansi. Nabo igo. Aro. Aro Getembe. Neri. Biole. Uyo Karista. Karista nga yole. Nonda Nyamarambe. Bantu banyamarambe boli bono li swali lyao. Boli bono. Getembe na kiwon moendelete. Abate mbaigwe to biyo kuri eriko kabale to kanya moko ngayaji. Maoto. Anda ligi maoto. Ligi maoto ato te bia mentabere. Ligi nyamoko. Maoto ekarogenda to gukwana. Bana. Egara to igungana ki. Toe ebintu byarenge kogara like ebintu binde bono bitari gokorwa bono bintu twebire ebintu twebire pi byaga kori lakini bono twebire pi ntu abwate bono ogwa kwentaro yani asokungwansa asokungwansa lende bono kesa bono kungwansa bintu byebire pi nekimuma okori kimuma okori emuma ogotiana obolimo yes okori emuma no gotiana obolimo yeba kinekam kale bantu bale kwa ndosene ritongo kwanga ine linga ya ekenkeriga kumbe nkeribo ekende kyale kogera lende ichimo kunyubwende yebororo okungwanza ntu akone gore isokoro tu akone gore yogo ito muntu to kwane gore yenyuomo konyuomo angi wona kyagata Getembe ndiginyamoko mnagototeine bona abana abari kara abana bakire iburu ko bakwira baretiro mwari bakari komatera go jamwikirika mbale ko lietwani limi riri bangu tukobo gima bachande ngoko yali ko myoko nane igo ikebe mu sacrifice ekore ne yabamura etwani yelimi wiketoko etwani yeli yabamura gango bakoye etwani yelimi taliyo ndwenso ko wike kine wibo ne sacrifice abagisange baye nabarabana naye that's a sacrifice yani okwerwa kwingenchogete ndiko bwena ko korubo igo nandi utakire ko korwe kana twani twani yeiteyo kitwani gitwa uri kugenda lakini bono chisa na tayo chiao chiare mkate kanda rakubu twani eri egogwate bangasike ngwanso kiarenge kurusio moisio yo gochaka bo musacha abashi bali bande bamura bali bamwire bono ku murusi oboisia komara to abo musacha eke ngwanso ngokora kiare okuno gochima butamutu okuno gochima butamutu bano okogenda iburu bakegento getege twani entanga ni yi twani eri ekoriegwa ine nande yende koja koriegwere mbolite iyo emboli nkoriegwera abantu bakora emboli eri amatongo yo gatari koria ine sacrifice ente tukuboni emboli igo twani eria engente ya bakungu babera abangiti nganjire ndebe ngoni nungate ande nero yagarira abana babera abaisi no garagire mabutamutu mumuraki neteri bengereri tunariko genda lyano rero no ngina cyanga kiri kinke abandi mbarayo ndigeretiaye mbarari batana kora cyanga cyaba ngina abandi mbare bakiro kiriyo kaboyire agonjere go nganya no cyanga icyare ngeka
Roibire bingwanso biri twale gukora by'obukana gukorichira okorichira. I think we need to go back to our roots asegentu nekyo Eban. abatanga bono modernization yachire modernization yachire Eban. nekara modernization yachire Amuna religion na religion eminte bya chechidini cyachire no gotabanga bono ega mangana yo atirine chingaki gotoreterali mangana rama kong ase chingaki chito chiria tokogenda naboiko ego okongwansa no gwesibia no go saba no go sorora iko no koleta abantu amo no koleta abantu amo bona ndoche ya chakire ko chinsa nchiriko twanchera we would have wanted to go on and on but time does not allow us ekionga gasoe chinga kichiga karo chikioso mwako chibia mono muri mona sengenjo no inche na kindire mpia mono arorenga abana mbale barenge ko baririare gusing mabata guchumdia kwaruka ekugusire na karo akeke kwanso wetu kiale gokora abanga bakungite mbale bangote banganyare batachaga bwe bangabalia nabagisangio omwanori angete ochoi tagenda achikiro mwana eibu limiriria kumbe elineke ngwansu kyarenge etwani eligo yarenge enchenu ere tabantamo abantu bokugani okuya tiarenge kurwegu na ndamu amwete nelibero okay at least you know not kwama at least wano kwamanya mwako choi kero gukora abagusiba mintu bundigereretia bari tembe ukira mukimaizeke tigatubwa chingentu chitu chiri chegekoro ekora nani no chitu no togukikora tutamete na chiri togokora cherene bono chire modern diba chiarenge gekoro buna chipashi chimogo twara nchiroro kingwansu pato nkegenderete tigatwa amo nandi tutoba abantu bokugani okuya mbia mono Sae wanchire nande eikigocha tumura negaiga egar tonyare kogenda nanda yande guchibusio tonyare komanya narari tugenda gukora intuna omugusi oboroso no tokoborosera gaiga negeko atabatenga chinga kichonspi gwekabo yanche omanye gwanchwa nabantu bantu tanchitike gusigeito na kolirire iranga abantu bande nkoto chicheria bale bantu bande rero munande totaga soroso bomugusi aba Masai bantu bakogenda bachikorora nakibamenyete nakibakobeke bitamba byabo paka chimasai yechiga chichira nyumba chitu kero mukino gwate Masai obwechiro asenge mamba kokorwa emasai ntu bito eke gusigito no gotenga gwito no ngenje togotenga ntumanyeti libina lito ntuli manyeti chinchira tokobeka abana bakoba named naki ntumanyeti nekera abantu batamayitingana kyabana bakoba named osinkiga kogara what are the situations nkigekogera mnabona okungwansa nkororo lakini nache nabwate nkigekogera abantu bakorokwa amarieta gete n'abantu bari bagukwa genyoro gabo kwa ni muruchi yarebe nakwete yani no n'umuchyoe tarokiro marieta ana abana bae mbarogeti bana babo marieta ayonsi nkianda 10 twasabire nga tumira ne wiki gocha asomoro bilione nkuru kwa mkatenoka nsa tata kora korenda go seseni wikachinga kiecho seseni